Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой ӕфсӕддон къордты ерыстӕ радиоэлектрон тохӕй. Архайынц дзы Уӕрӕсейы Хуссар ӕфсӕддон зылды дӕлхайӕдтӕ. Салдӕтты размӕ рахастой сӕрмагонд хӕстӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы сӕ радиоуылӕнты алы хуызты рахӕцӕн ссарын. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ раиртасой алыхуызон буаргъӕдтӕй чи фӕхъӕстӕ, ахӕм рӕттӕ, зоной фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕнын, стӕй, зӕгъӕм, цӕф адӕймаджы тохы быдырӕй раласын. Ерыстӕ ахӕсдзысты райсоммӕ, ӕфсӕддонтӕ дзы пайда кӕнынц тӕккӕ нырыккондӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕй. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг ахуыртыл йӕ фӕндаг ракодта ӕмӕ фӕстӕмӕ цӕхӕрцӕстӕй ӕрбаздӕхт. Владислав Гостев ссыдава Михайловскӕй ныртӕккӕ йе мкусджытимӕ се фсӕддон цӕттӕдзинад ӕвдисынц Цӕгат Ирыстоны. Сӕ къорды ис фондз адӕймаджы, алчидӕр дзы кусы косуха зӕгъгӕ гарзыл. Ацы техникон аппарат знаджы объекттӕ уайтагъд ацахсы, фадат ратты, цӕмӕй йӕм сӕ цӕст дарой. Хӕстӕгдӕр ӕй ӕрбасайы, канд уымӕй пайда нӕу. Уыцы иу рӕстӕг ма знаджы цӕстӕй бамбӕхсы хи салдӕтты, бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ. Бауырнӕд уӕ, ныртӕккӕ ам знаджы техникӕйӕ иу дӕр нӕ атӕхдзӕн бӕрӕгӕй. Фыццаджыдӕр нӕ алыварс хӕхтӕ ис, ӕмӕ афтӕ ӕнцонтӕй нӕ фӕзындзысты. Мӕ бон уын ӕй у барвӕндӕй равдисын. Зӕгъӕм, хӕдтӕхӕг куыд тӕхы, уый. Хӕстӕг ӕй ӕрбауадзӕм, цӕмӕй йӕ йӕхӕдӕг ӕмбаргӕ дӕр ма бакӕна. Кӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ацы бӕстыхай. Нӕ бон ӕй афтӕ бамбӕхсын у, ӕмӕ йӕ знаг хъуыды дӕр не ркӕндзӕн. Уӕвгӕ сӕ кусӕн бынат мӕнӕ ацы егъау хӕдтулгӕйы ис. Бадынц йӕ хуылфы ӕмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕ сӕртӕ ӕнӕхъуаджы мачи ратӕха. Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ уынӕм ацы нысан. Цы кусӕм дарддӕр? Дарддӕр ӕм нӕ цӕст ӕппыныдзух дарӕм. Куы йӕ рацахсӕм радарыл, уӕд ӕй нал суадзӕм. Адӕймаджы куыст дзы уыйас хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Аппарат знагмӕ йӕхӕдӕг кӕсы. Цух ӕй нал уадзы. Мӕнӕ йӕм кӕсы, хӕцы йыл ӕмӕ йӕ фӕдыл зилы. Знаг кӕцырдӕм фӕнды куы тӕха, уӕддӕр. Уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, фӕрсырдӕм, уӕлдай нӕу. Ацы ӕфсӕддонтӕ та уал сӕ ерысты хай фесты, сты цыппарӕй иу къорды. Сӕ хӕс уыд картӕйыл бӕрӕг рӕттӕ ссарын ӕмӕ равдисын, снысан кодтой дӕс раны. Хъуамӕ сӕ салдӕттӕ базыдтаиккой, хъӕд дзы кӕм ис, кӕнӕ та уӕлмӕрдтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ сӕ сӕрӕндзинадмӕ дӕр зӕрдӕ хъуамӕ ма ӕхсайа. Зӕгъӕм, цыппар минутмӕ хъуамӕ сӕхи атухой, химикон бактериологон хӕцӕнгарзӕй сӕ чи хъахъхъӕндзӕн, ахӕм сӕрмагонд дарӕсы. Ӕнцон нӕу, фӕлӕ йӕ сӕххӕст кодтой. Ахӕм фӕлысты сӕ кусын хъӕуы техникӕимӕ дӕр. Уыцы хӕсыл дӕр ӕфсӕддонтӕ фӕтых сты. Ацы ран та фӕхъӕуы комплексон тактикон хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. У тӕккӕ цымыдисагдӕртӕй иу. Уӕдӕ йӕ зын рахонӕн дӕр ис быдырон уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Ерысы фӕндаг ӕххӕстӕй дӕр феныны аккаг уыдис. Ӕфсӕддон топографи, шофырты арӕхстдзинад, диверсион къордимӕ тох, ӕппӕт уыдӕттӕм хъуамӕ фау мачи рхастаид. Уӕллӕй нӕ хид акалд, уӕлдайдӕр сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы уӕвгӕйӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстонмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылдӕй ссыдысты 12 хайады минӕвӕрттӕ. Сты 100 адӕймаджы, 30 та сӕм ис техникон кусӕнгӕрзтӕ. Ахӕм ерысты радиоэлектрон тохы фӕлгӕты сарӕзтой фыццаг хатт. Ирдӕй дзы рабӕрӕг вӕййынц нырыккон техникӕйы гӕнӕнтӕ, уӕлдайдӕр уӕлдӕфон знагимӕ тохы рӕстӕг. Фыццаг хатт ерысты рӕстӕг мах хъуамӕ не знаджы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ фехалӕм. Уый нӕ къухы бафтдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ нӕ ахуырадон хӕстон хӕстӕ иууылдӕр куы сӕххӕст кӕнӕм. Ацы ерысты чи фӕуӕлахиз уа, уыдон дарддӕр сӕхи ӕвдисдзысты уӕлдӕр къӕпхӕны. Сӕ арӕхдзинӕдтӕ хӕстӕй хъуамӕ уым раргом уой. Уымӕй аразгӕ у ӕгас бӕстӕйы ӕдасдзинад дӕр. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Абон зындгонд нымад бон у Уӕрӕсейы ӕфсӕддон историйы. Дыууын цыппӕрӕм июны 1812 азы францусаг император Наполеон фыццӕгӕм ӕфсад ӕрбабырста нӕ бӕстӕмӕ. Уырыссаг ӕфсад сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыд йӕ сӕргъы инӕлартӕ Михаил Барклай де Толли, Петр Багратион ӕмӕ Александр Тормасов, афтӕмӕй. 240 мин уырыссаг салдаты хъахъхъӕдтой нӕ зӕххытӕ. Францусӕгтӕ тагъд кӕй бырстой, уый тыххӕй не фсад къуындӕг кодтой. Фӕлӕ кӕд уырыссаг салдӕттӕ раздӕр сӕхиуыл фӕстӕмӕ хӕцыдысты, уӕддӕр знагӕн стыр зиан хастой. Смоленскы бын тохы рӕстӕг фехӕлдтой Наполеоны пълан уырыссаг ӕфсады сӕйраг тыхтӕ ныппырх кӕныны тыххӕй. Дыууынӕм августы император Александр Фыццаг уырыссаг ӕфсады сӕйраг командыгӕнӕгӕй сӕвӕрдта Михаил Кутузовы. Уый уыд не фсады сӕргъы хӕсты сӕйраг тохы дӕр Бородинойы фӕзы. Ӕмӕ кӕд Мӕскуы францусӕгтӕн ныууадзыны уынаффӕ рахаста, уӕддӕр сын уый фӕстӕ ныккодта бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтӕ. Францусӕгтӕн нӕ хойраг нал баззад, нӕ сын баулӕфыны фадат уыд. Уый тыххӕй. тыххӕй знаджы бахъуыд Калугӕйы рдӕм азилын. Уырыссаг ӕфсад та Михаил Кутузов йӕ сӕргъы афтӕмӕй сарӕзта чысыл хӕст партизанты къордты ххуысӕй. Наполеоны ма бӕргӕ фӕндыд уырыссӕгтимӕ баныхас кӕнын, фӕлӕ йын ахӕм бар нал радтой. Березинайы раз хӕсты дыууын ӕхсӕзӕм дыууын ӕстӕм ноябры францусӕгты ӕфсады сӕйраг хай пырхгонд ӕрцыд. Декабры кӕронмӕ та Наполеоны атардтой Уӕрӕсейӕ. Ӕмӕ ма иу намысы боны тыххӕй абон 74 азы размӕ Мӕскуыйы Сырх фӕзыл сарӕзтой ӕфсӕддон парад. Разамынд ын лӕвӕрдта Константин Рокоссовский. Дӕс сахатыл ӕм Кремлы дуӕрттӕй иуыл рахызт Советон Цӕдисы маршал Георгий Жуков. Йӕ арфӕйы раныхасы фӕстӕ Сырх фӕзыл азӕлыд Советон Цӕдисы гимн ӕмӕ райдыдта парад йӕхӕдӕг. Архайдтой дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохы быдырты йе хсардзинад чи вдыста, уыцы гӕрзифтонг тыхты дӕлхайӕдтӕ, ӕфсӕддон академиты ӕмӕ училищӕты ахуырдзаутӕ, Мӕскуыйы гарнизоны салдӕттӕ. Парады рӕнхъыты ма уӕлдай кадджын бынат бацахстой Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, Намысы орденты кавалертӕ, номдзыд рӕстдзӕвинтӕ, стӕй бирӕ хӕрзиуджыты аккаг чи ссис, уыцы фсӕддонтӕ. Уыдысты ма дзы фистӕг ӕфсӕдтӕ, танкисттӕ, тӕхджытӕ, сапертӕ, бастдзинады кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕр дӕлхайӕдты службӕгӕнджытӕ. Сӕ сӕрмӕ зындысты 36 тырысайы, амыдтой, уӕлдай тынг чи фесгуыхт хӕсты быдыры, уыцы ӕфсӕдты бӕрц. Берлинӕй сӕрмагондӕй ӕрбаластой, Рейхстаджы сӕрмӕ кӕй ныссагътой, уыцы тырыса дӕр. Парады ма фенӕн уыдис немыцаг тырысатӕ, уыдысты дыууӕсӕдӕйы бӕрц. Фӕлӕ сӕ Советон Цӕдисы салдӕттӕ хӕрдмӕ даргӕ дӕр не скодтой. Уый нӕ, фӕлӕ сӕ ӕгады калдӕй мавзолейы бынмӕ цӕндӕй баппӕрстой. Камбилеевкӕйы цӕрӕг Дзасохты Геннадий зӕххы куыст дӕс азӕй фылдӕр кӕны. Йӕ хӕдзары цур сарӕзта хъӕрмуӕттӕ, зайын дзы кӕны экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕ. Ныридӕгӕн йӕ хӕрзхъӕд халсарты кой айхъуыст ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр. Фӕллад нӕ зоны, хур йӕ фыццаг тынтӕ куы сдары, уӕд та нӕлгоймаг йӕ зайӕгойты цур балӕууы. Раст ӕй цыма уыдон дӕр ӕмбаргӕ кӕнынц, афтӕ сӕ сӕ къабӕзтӕ алыхуызон хӕрздӕф халсартӕй ӕруӕззау вӕййынц. Не рмӕджы хъайтары хъӕрмуӕттыл йӕ цӕст ахаста нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ цӕсты сахадыдтой. Дзасохты Геннадий хъӕрмуӕтты куыст кӕны дӕс азӕй фылдӕр. Раздӕр-иу ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй гом арвы бын йӕ тыллӕг кӕй фесӕфт, уый тыххӕй сфӕнд кодта хъӕрмуӕттӕ саразын. Фыццаг хъӕрмуат ын сарӕзтой кӕсгон специалисттӕ. Фыццаджыдӕр кусын райдыдта пъамидортимӕ. Уый фӕстӕ ныссагъта джитъритӕ дӕр. Йӕ сӕйраг хӕсыл кӕддӕриддӕр нымайы ӕнӕхимион буаргъӕдтӕй экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци ӕрзайын кӕнын. Уайтагъддӕр йӕ халсарты кой ӕнӕхъӕн республикӕйыл айхъуыст. Пъамидор сагътам, уый фӕстӕ адӕм нӕм цыдысты, уыдтой нын пъамидор, нӕма сӕ ӕрхъуыдис рассада дӕр. Мӕ уыдон дӕр райдыдтам кусын, уыдон дӕр райдыдтам кӕнын. Нӕма мӕ фыдмӕ мӕ мад куы уыдысты, уыдон куыстой, уыдон мын ӕххуыс кодтой. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ фестырдӕр, цы сывӕллӕттӕ ӕххуыс кӕнынц. Геннадийӕн йӕ бон райдайы фондз сахатыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыстӕй ӕппындӕр нӕ фӕллайы. Хъӕрмуатмӕ куы рбахизы, уӕд цыма уӕнгрогдӕр фӕвӕййы, афтӕ йӕм фӕкӕсы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг рӕстӕг бирӕты уырнгӕ дӕр нӕ кодта, экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕ ӕнцонтӕй зайын кӕнӕн кӕй ис, уый. Ныртӕккӕ йӕ продукци дуканиты онг дӕр нӕ бахӕццӕ вӕййы. Хӕдзармӕ йӕм ӕрбацӕуынц республикӕйы алы къуымтӕй. Цы рӕстӕг кусы, уӕдмӕ бирӕ сорттӕ бавзӕрста, фӕлӕ ӕппӕты хӕрзаддӕр разынд Pink Paradise, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ йӕм ис 400 быны. Бонцухӕй дзы ӕрӕмбырд кӕны фӕндзай ӕхсай килойы пъамидортӕ. Цӕмӕй йӕ халсартӕ хуыздӕр зайой, уый тыххӕй сын скӕны пысырайӕ хӕцӕн. Дыууӕ къуырийы дӕргъы боцкъайы фӕлӕууы, стӕй йӕ уӕд йӕ хъӕрмуаты халсартыл ныккӕны. Суанг ма сын зӕхх дӕр аивы, афӕдзмӕ ӕртӕ-цыппар хатты. Пайда кӕны сӕрмагонд донпырхгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Ӕрдзон къӕвдайау дон зайӕгойтыл хауы ӕртахгай. Хуыздӕр ауи кӕнунмӕ нӕуислонгӕйӕ ку поливот кӕнай, науӕд уӕлиау хулӕзвӕйн байдомӕ бын йӕ къоретӕм нӕ сӕуы. Мамӕй та афтӕ сындӕггай пробивот кӕны бынмӕ, мӕ мӕ фӕсӕн байдомӕ къорентӕ дӕр хулӕз кӕнис. Хъӕрмуӕтты пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ зайынц февралӕй ноябры онг. Фӕлӕ зымӕджы дӕр Геннадийы фӕзуӕттӕ афтид нӕ вӕййынц. Халсарты хуымты хсӕн Геннадий сарӕзта сӕрмагонд бынат. Афтӕ уарзы йӕ куыст, ӕмӕ ӕппынӕдзух ног цыдӕртӕ ӕрымысы. Ацы полкӕ сарӕзтон дыууӕ азы размӕ ӕмӕ эксперимент кӕнынмӕ хъавыдтӕн, фӕндыди мӕ базонын, куыд уыдзӕни мӕ зымӕг ныссагътон, ердӕг ныссагътон хъӕдын, ердӕг ныссагътон сӕхӕрайсӕф. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди дыууӕ азы кусы мын ас полкӕй, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕ мӕ фӕнды асиаз, сӕмӕй асы пъарныкы иуылдӕр ахӕм полкӕтӕ саразон. Мӕн ерын сӕрды куыд мӕн ас ам урожай куыддӕр фӕуы помидоры урожай, мӕнӕ ма иумӕ хӕссенис мӕймӕ, мӕймӕрдӕг, мӕ фӕстӕ ахӕм полкӕтӕ саразынӕн. Мӕ иу зымӕгы сӕхӕрой сыфтӕр сасынӕн, мӕ иу хъӕдындз дӕр мын иу цъӕх хъӕдындз дӕр мын уыдзӕни асырӕн. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ Геннадийы зӕрдӕрайгӕйӕ раргом кӕны адӕмӕн. Ахӕмтӕ ӕрвылбон бирӕ разыны. Мыггӕгтӕ дзы чи аласы, уыдонӕй ӕппынӕдзух афӕрсынц, куыд сӕм зилын хъӕуы, уымӕй. Фӕнды сӕ, цӕмӕй уыдон дӕр Геннадийы хуызӕн рӕсугъд ӕмӕ хӕрзад тыллӕг ӕмбырд кӕной. Бирӕ адӕм кӕстӕ мӕнӕ махӕй фелхӕнӕн байдӕм рассадатӕ уыдон куы рбасайынц, куы басамон байдавӕм, куыд кусын у, куыд у, мад уже дыккаг аз, ӕртыккаг аз семӕ мадӕм дӕр бакӕнын байдавынц. Мӕ действительно фӕзӕгъын байдавынц, нӕй ахӕм зын куыстӕй зын ис ис. Мӕнӕ мӕнӕ Ирыстоны фылдӕр куы кусиккой, нӕ ӕрмӕстдӕр мах алкӕй дӕр нӕ хъӕуы нӕ 10 гектар зӕххытӕ нӕй, фӕлӕ нӕхи дыууӕ или 10 сотих зӕхх нӕ кусӕм, фӕлӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй нын стыр быдыртӕ уа. Иу хъӕрмуаты цалынмӕ тыллӕг рӕзы, уӕдмӕ иннӕйы мыггӕгтӕ ныссадзы. Ацы зайӕгойтӕ ныссагъта дыууӕ къуырийы размӕ. Мӕ йӕ мӕрдӕджы фӕстӕ сыл фӕзындзӕн фыццаг пъамидортӕ. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ та дзы ныссадздзӕнис джитъритӕ. Геннадимӕ фидӕнмӕ дӕр бирӕ пълӕнттӕ ис, фӕлӕ йӕ гӕнӕнтӕ бынтон уӕрӕх не сты. Йӕ хъӕрмуӕттӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт куы уаиккой, уӕд дзы ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы дӕр алыхуызон халсартӕ зайын кӕнид. Йӕ куыстыл тынг ӕнувыд у, уырны йӕ, ӕмбӕлгӕ ӕххуысимӕ йӕ къухы бирӕ фылдӕр кӕй бафтдзӕн, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕбуаты Артур, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕвӕццӕгӕн нӕ ацы ӕрмӕджы хъайтар паддзахадон куыст куы кӕнид, уӕд нӕ дарддӕры хъусынгӕнинагмӕ фылдӕр ӕргом аздахид. Цӕвиттон, Уӕрӕсейы цӕрджыты рдӕгӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы цыппар кусгӕ боны снысан кӕныны хъуыды. Ахӕм хатдзӕгмӕ рцыдысты ӕхсӕнадон иртӕстытӕ аразыны центры. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы цыппар кусгӕ боны тыххӕй фыццаг сдзырдта хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Уыцы ныхӕстӕ бӕрнон кусӕг ракодта фӕллойы ӕппӕтдунеон конференцийы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй адӕмы 48% уыцы хъуыдыимӕ разы не сты. Кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыдоны нымӕц у дзӕвгар къаддӕр, ӕрмӕстдӕр 39%. Адӕмы 17%-ӕн уӕвгӕ дӕр уӕлдай нӕу, 6% та нырма сӕхицӕн бӕлвырд хатдзӕгмӕ нӕма рцыдысты. Диссаг ма уый у, ӕмӕ цыбыр кусгӕ къуырийыл тынгдӕр разы сты Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы цӕрджытӕ. Ахӕм фӕткыл ма разы уаиккой, йӕ цӕрджыты нымӕц милуанӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыцы горӕтты. Сӕ кармӕ гӕсгӕ та сты 35 азӕй 34 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Цыппар бонӕй фылдӕр кӕй фӕнды кусын, уыдон та фылдӕр цӕрынц 100, сӕдӕйӕ 950 мин адӕймагимӕ горӕтты. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сты, 60 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Иртасӕн центры разамонӕг Валерий Федоров куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусгӕ къуыри ӕрцыбыртӕ кӕныны хъуыды уӕрӕсейӕгты зӕрдӕтӕ лхӕнгӕ нӕ, фӕлӕ уал тынгдӕр тасы фтауы. Федералон проект «Трезвая Россия», зӕгъгӕ, сарӕзта, наркомантӕ фылдӕр кӕм ис, Уӕрӕсейы уыцы регионты номхыгъд. Хъыгагӕн, Цӕгат Ирыстон дзы зӕрдӕлӕууӕн бӕрӕггӕнӕнтӕй ницы равдыста. Уый нӕ, фӕлӕ ма номхыгъды зынгӕ фӕцауддӕр иннӕтимӕ абаргӕйӕ. Нӕ республикӕ ныр ахсы ӕхсайӕм бынат. Уый у рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн. Ӕппӕты фылдӕр та наркомантӕ разынд Мӕскуыйы ӕмӕ Челябинскы областы, стӕй Хакасийы. Проекты амидингӕнджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй, дам, зӕгъӕм, Мӕскуыйы наркоманты нымӕц фылдӕр кӕны мигрантты тыххӕй. Уавӕр тӕккӕ хуыздӕр кӕм у, уыцы регионты номхыгъдмӕ та бахаудысты Ненецаг автономон зылд, Архангельскы область ӕмӕ Цӕцӕны республикӕ. Сӕ хатдзӕгтӕ скӕнынӕн проекты кусджытӕ спайда кодтой статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕй, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады иртӕстытӕй. Проект ӕххӕст кӕныны рӕстӕг цы хабӕрттӕ рабӕрӕг сты, уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы хицауад, Федерацийы Совет ӕмӕ регионты разамындтӕм. Иртасджыты фӕнды, цӕмӕй паддзахады ӕвӕстиатӕй снысан кӕной ног ӕмӕ ахадгӕ мадзӕлттӕ фӕсивӕды наркотиктӕй хизынӕн. Уӕрӕсейы хицауады пресс-службӕйӕ куыд фехъусын кодтой, ацы сахатмӕ афтӕмӕй сӕм проекты хатдзӕгтӕ бахӕццӕ сты. Цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Локомотив-ы цӕрджытӕ ӕхсӕзӕм бон сты ӕнӕдонӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ цуры цы спъирты завод «Люкс» ис, уым ӕрцыдис авари. Заводы алфӕмблай скъахтой ӕмӕ адӕмы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ бахъыгдардтой. Уӕдӕй абонмӕ адӕм ӕнӕдонӕй тухӕнтӕ кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй кӕсаг сурмӕ раппарӕгау фесты 60 хӕдзарӕй фылдӕр. Сӕ хъуыддагимӕ дзырдтой горӕты дондзӕуӕн хӕдзарады разамындмӕ. Кусӕндоны адӕмӕн бамбарын кодтой, сӕ бӕрны кӕй не сты, уый. Арвыстой сӕ канализацион службӕмӕ. Уым дӕр сын ӕххуысӕй зӕрдӕ нӕ бавӕрдтой. Ныртӕккӕ ӕмхӕларады цӕрджытӕ нӕ зонынц, дарддӕр сӕхи кӕмӕ бакъул кӕной ӕмӕ сын сӕ бӕллӕхимӕ чи баххуыс кӕна, уый. Ныртӕккӕ та тынг ӕвзӕр бавӕрстам. Хӕдзар мын иртаст сывӕллоны. Мӕ цӕгат цӕры, ардыгӕй дард не сты, фӕлӕ цӕмӕн хъуамӕ ацӕуон алы изӕр дӕр мӕ сывӕллӕттимӕ цӕуын, ныхсон мӕ сӕ, афтӕмӕй скӕнон. Мӕ цал хатты фезвонит кӕнынц, уал хатты иу дзы иуырдӕм ӕрвиты, иннӕ иннӕрдӕм ӕрвиты. Мӕ кӕдӕм рахастам администрацийӕ номертӕ, уыдон дӕр ма, дам, уыдон дӕр сте фӕстагмӕ телефонтӕ вообще дӕр нал систой. Мы рахастам те учреждение, что телевидение зӕм фӕдзурӕм, уыдон йеддӕмӕ махӕн нӕ хъуыддагмӕ ничи не ркӕсдзӕн. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дмитрий Медведев нал уадзы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕргътӕ афонӕй раздӕр ӕмӕ амынд бӕрцӕй фылдӕр кӕнын. Премьер-министр фехъусын кодта сӕрмагонд уынаффӕ кӕй бафыста, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ регионты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕргътӕ инфляцийы ӕмвӕзадӕй фылдӕр кӕнын не мбӕлы. Ног уынаффӕйы руаджы коммуналон лӕггӕдты ӕргътӕм уыдзӕн уӕлдай цӕстдард. Ныртӕккӕ уал регионтӕн бӕрӕг кӕнынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн фидыны индексты ӕппӕты фылдӕр нымӕцтӕ. Фӕлӕ ис ахӕм гӕнӕнтӕ дӕр, индекс фӕфылдӕргӕнӕн кӕмӕ гӕсгӕ вӕййы. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы авналӕнты номхыгъд дзӕвгар фӕкъаддӕр. Антимонополон федералон службӕйы сӕргълӕууӕг Игорь Артемьев та раздӕр куыд загъта, афтӕмӕй уӕрӕсейӕгты фылдӕр хай цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн фиды, цас хъӕуы, уымӕй фылдӕр. Уыимӕ иуӕй-иу регионты лӕггӕдты ӕргътӕ сты алыхуызон. Цӕмӕн у афтӕ, уый та абоны онг фаг иртӕст нӕма у. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ӕрмӕст ӕм ныр та иннӕрдыгӕй баздӕхдзыстӕм. Экономикон фыдракӕндтимӕ тохы ӕмӕ гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ хайӕдты кусджытӕ рабӕрӕг кодтой бюджетон фӕрӕзтӕ ассивыны цау. Фыдракӕнд ӕрцыд бындурон цалцӕджы фонды ӕмӕ арӕзтадон хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг куыстуаты бадзырды рӕстӕг. Амынд куыд у, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фондзуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕй иуы сӕр ивыны куыстыты рӕстӕг паддзахады дзыппы давӕг йӕ къух атъыста. Арӕзтадон иугонды хицау бавдӕлд ӕмӕ дихгонд бюджетон ӕхца стӕй адӕмы фиддонты иу хай фӕкъуыввитт кодта. Куыстытӕ кӕронмӕ нӕма ахӕццӕ сты, афтӕмӕй заказгӕнӕгӕн йӕ къухы балӕууын кодтой кӕронбӕттӕны гӕххӕттытӕ, цас уыдис, уымӕй бӕрзонддӕр ӕргътимӕ. Афтӕмӕй 361 мины ӕмӕ 271 сомы цы фесты, уый фыццаг ничи бамбӕрста. Фӕстӕдӕр фырсӕрӕн разамонӕджы рохтыл барады кусджытӕ ӕрхӕцыдысты. Ныртӕккӕ азымджыныл байгом кодтой уголовон хъуыддаг цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй. Уголовон кодексы уый у 159 статьяйы ӕртыккаг хай. Хуссар Ирыстоны ӕнтыстджынӕй кусы хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья». Йӕ бӕрны цы адӕм ис, уыдонӕн ахъаззаг ӕххуыс кӕны. Арӕх саразынц концерттӕ, хӕрзаудӕн изӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм акцитӕ. Цы хца ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон бахардз кӕнынц фӕкӕсынцух адӕмыл. Ахӕм ӕххуысагур бинонтӕ та республикӕйы чысыл нӕй. Иу ахӕм акци саразын та снысан кодтой а дыууӕ бонмӕ. Хъуамӕ дзы баххуыс кӕной Бестауты Дживерсӕн. Йӕхӕдӕг архайы адӕмӕн се нӕниздзинад раздахыныл, фӕлӕ йын йӕхимӕ, хъыгагӕн, низ нынныхмӕ. Цӕмӕй сӕйы ӕрыгон лӕппу ӕмӕ йын куыд ис баххуыс кӕнӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Цхинвалы районӕй Дменисы хъӕуӕй рацӕугӕ лӕппу Бестауты Дживерсыл цӕуы 36 азы. Ӕрыгон лӕппуйы уӕззау низ йӕ дзӕмбытӕ ныссагъта. Сӕкӕрнизы фӕстиуӕгӕн ӕм равзӕрд ретинопатия, фӕхъыгдард сты йӕ цӕстытӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ цӕуынгӕ дӕр нал кӕны. Была сделана некорректная операция на глаза. Ме 36 азӕй мӕм сӕкӕрниз ис 30 азы. Афтӕ рауад, ӕмӕ мын 2013 азы 15 июлы Ростовы мӕ цӕстытыл бынтон раст операци не скодтой. Уый фӕстӕ мӕ цӕстӕй нал ракастӕн. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ уынын ӕрмӕстдӕр гӕзӕмӕ рухс. Ӕххуысӕй мын зӕрдӕ бавӕрдтой израилаг горӕт Хайфӕйы. Операци кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Ӕмӕ бӕргӕ ӕнгуылдзы къӕрццӕй лӕппу Израилы куы балӕууид, фӕлӕ операцийы аргъ у 5 милуан сомы. Дживерсы бинонтӕн се рдӕг йеддӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнын нӕ бантыст. Иннӕмӕй райдианмӕ хъуамӕ ӕхцайы бӕрц ӕнӕхъӕнӕй ссарой. Операция стоит Доллартӕй нымайгӕ операцийы аргъ у 110 000. 5000 доллары мӕм ис. Кусгӕ бӕргӕ кӕнын, архайын ӕхца ӕрӕмбырд кӕныныл, фӕлӕ мӕ хъарутӕ уыйас не сты. Операци кӕнынц ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕрхъуыды йӕ кодта америкайнаг ахуыргонд Шейла Ниренберг. Йӕ руаджы адӕймаг йӕ цӕстӕй ногӕй ракӕс, раст мӕнӕ йӕ райгуырӕнӕй куыд уыдта, афтӕ. Бӕргӕ уыцы амонд мӕн дӕр куы фӕуид. Лӕппуйы бинонтӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-мӕ. Цӕмӕй йын баххуыс кӕной, уый тыххӕй сараздзысты дыууӕ акцийы. Сӕ иу дугъы уайынӕй, иннӕ та концерт. Уыдзысты дыууын фарӕстӕм июны ӕмӕ ӕртыккӕгӕм июлы. Мы в поддержку Дживерсу. Дугъ сараздзыстӕм Пионерты парчы. Кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм райсомы фараст сахатмӕ. Уӕдӕ концерт дӕр уыдзӕн тынг егъау. Архайдзысты дзы Архайдзысты дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры зындгонддӕр артисттӕ. Фӕстаг капеччы онг дзы цы рӕмбырд кӕнӕм ацы дыууӕ мадзалӕй, уыдон иууылдӕр ратдзыстӕм Бестауты Дживерсы бинонтӕм. Сфӕлдыстадон мадзал сараздзысты киноконцертон зал «Чермен-ы». Кӕй дзы архайдзысты, уый тыххӕй уал йӕ амидингӕнджытӕн фехъусын кодтой рог атлетикӕйы бынӕттон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ информацион агентад «Спутник» Хуссар Ирыстоны кусджытӕ дӕр. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уӕлӕмхасӕн ахуырады рӕзтыл нӕ республикӕйы кӕй кусынц, уый бӕлвырд у. Ныртӕккӕ цы сертификатты тыххӕй дзырдтам, уыдон сывӕллӕттӕн цы фадӕттӕ дӕттынц, кӕмӕн сӕ райсӕн ис ӕмӕ куыд, ӕппӕт ацы фӕрстытыл ӕрныхас кӕныны фӕдыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ хъомылады хайады разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Езеты Альбинӕйы. Альбинӕ, дӕ изӕр хорз, ргайтма нӕм саккаг кодтай. Фыццаджы Фыццаджыдӕр ма нын бӕлвырддӕр радзур, цавӕр сертификаттыл ныхас цӕуы? Нӕ республикӕйы ахуырады хъуыди ног измененитӕ. Ивддзинӕдтӕ, нӕ? О, ивддзинӕдтӕ. Ма уой туххӕй хъӕбӕр берӕ куст ӕрцудӕй министерстви. Ма рамудтан националон проект образования, федералон проект «Успех каждого ребенка». Ма уой фӕрчи ба скодтан система персонифицированного финансирования. Алли сувӕллонмӕ дӕр гъӕуама уа сертификат персонифицированного финансирования. Уой фӕдбӕл цӕунцӕ хечи гъуддӕгтӕ гасӕй дӕр. Ӕмӕ ер ацы программӕ кусы ӕгас республикӕйы дӕр, нӕ районты дӕр? Хо, ацы программӕ гас республикӕ дӕр косуй, районти дӕр, ӕрмӕстдӕр Владикавказ ма Мӕздӕг райдайдзӕнцӕ сертификаттӕ ессӕнцӕ уже сентябри уӕнгӕ дӕр сентябрӕй дӕр, фал именно персонифицированный финансирование ба уодзӕй нӕуӕг анзӕй. Ӕмӕ йӕ ацы сертификаттӕ цавӕр фӕрӕзтӕ гом кӕнынц сывӕллӕттӕн, цавӕр гӕнӕнтӕ сын гом кӕнынц? Сувӕллӕнтти бонӕй хъӕбӕр берӕ аллихузи кружоктӕ посещать кӕнунмӕ, объединенитӕ. Ӕртӕ кружоки, ӕртӕ объединени алли сувӕллони бон дӕр уодзӕй бесплатно, ӕнӕ федгӕй мадӕ ма фиде фидӕн ӕнцондӕр куд аутӕй сувӕллон бесплатно любой кружокмӕ дӕр раттун. Ӕмӕ йӕ абон министрад балӕвар кодта фондз ахӕм сертификаты. Нӕ уыцы сывӕллӕтты куыд равзӕрстой, цӕмӕ гӕсгӕ? Ечи сувӕллӕнттӕ ӕнцӕ хъӕбӕр ӕнтӕстджийнӕдтӕ сӕмӕ ес, фиццаг бунӕттӕ син ес. Айдагъдӕр мах республики нӕ, удта Российской Федераций нӕ, фал ма международный уровени дӕр. Мӕхе уомӕ гӕсгӕ барцудӕнцӕ фиццаг, ну, кӕмӕн равардтонцӕ сертификаттӕ, уони рӕнгъӕмӕ нимад. Ӕмӕ йӕ иннӕ сывӕллӕттӕн та ахӕм сертификаттӕ райсыны бар кӕм ис? Алли сувӕллони бон дӕр ӕй райсун уӕхӕн сертификат. Кенӕ йӕ мадӕ, кенӕ та ес уӕхӕн сувӕллӕнттӕ сӕхе бон дӕр кӕмӕн ӕй, уӕхӕнттӕ. Уой туххӕй гъӕуй бацӕун интернетмӕ, райгон кӕнун портал персонифицированного финансирования и ма си ес уӕхӕн пункт «Получить сертификат». Скӕндзӕнцӕ сӕхецӕн личный кабинеттӕ. Ма райсдзӕнцӕ сертификаттӕ, кенӕдта абон ӕрбацӕун любой ахуради бунатмӕ дӕр ма уоми райсун абонӕй, цӕмӕй ӕхуӕдӕг ма регистрировать кӕна ӕхе личный кабинетти уомӕй. Мадӕ ма фиди бон дӕр ӕй, сувӕллонӕн ӕхе бон дӕр ӕй с 14 до 18 лет. Ӕмӕ зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр секцимӕ бафӕндыд сывӕллоны бацӕуын, уырдӕм йӕ бон у? Ӕви хицӕн куыстуӕттӕм, хицӕн адӕймӕгты секцитӕм уырдӕм фадат нӕй? Ну, а сувӕллони кумӕ бафӕндӕуа, уомӕ уордӕмӕ йӕ бон ӕй бацӕун, очи сертификатти хӕццӕ ма Ома мӕнӕ частный организацитӕ кӕй хонынц, уырдӕм дӕр? Хо, частный организацитӕ дӕр куы зарегистрировать кӕнонцӕ сӕхе порталбӕл персонифицированного финансирования, сӕ программӕтӕ ку ниввӕронцӕ уоми ма сӕ ку сувӕллӕнттӕн ку дӕттонцӕ, уӕд сувӕллони бонӕй сӕртасун частный дӕр. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ куы дзурӕм, уӕд ацы программӕйы мидис цы у? Фӕззиндзӕй уочи секцитӕ ма кружоктӕ, кӕцитӕмӕ цӕуонцӕ фулдӕр сувӕллӕнттӕ, кӕми фулдӕр сувӕллӕнттӕ ахур кӕнонцӕ. Уочи секцитӕн уодзӕй уже фулдӕр возможноститӕ. Етӕ устурдӕр кӕндзӕнцӕ, сӕ программӕтӕ дӕр фулдӕр кӕндзӕнцӕ. Кӕци секцитӕ нӕ кумӕ нӕ цӕуонцӕ сувӕллӕнттӕ, уонӕн ба уже уодзӕй расагъӕс кӕнуни барӕ, куд фӕххуӕздӕр кӕнонцӕ сӕ куст, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ сӕмӕ цӕуонцӕ, уомӕй. Ома, уӕлӕмхасӕн ахуырад куыд рӕза, уый тыххӕй, куыд ӕмбарын, афтӕ. Ӕмӕ ер уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй нӕ республикӕйы куы дзурӕм, уӕд цавӕр уавӕры ис, цавӕр ӕмвӕзады, стӕй цы гӕнӕнтӕ йын ис йӕ рӕзтӕн? Ну, а фӕстаг рӕстӕг хъӕбӕр берӕ, ну, хъӕбӕр берӕ уделять кӕнунцӕ внимание, цӕмӕй нӕ ахурадӕ устур бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕна, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ есонцӕ хуӕздӕр, хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр ахурадӕ. Ма гье уой туххӕй хъӕбӕр берӕ куст цӕуй. Нуртӕкки министерство рамулдта никкидӕр ма цалдӕр проекти, цӕмӕй ечи ахурадӕ хуӕздӕр бунӕтти дӕр хуӕздӕр районти дӕр хуӕздӕр сувӕллӕнттӕн дӕттонцӕ, уой туххӕй. Хъӕбӕрдӕр техники направленность уодзӕй, робототехника, ма райгон кӕнджинан хъӕбӕр берӕ кружоктӕ алли райони дӕр, алли ну, скъолати дӕр, кӕмидӕр садикти дӕр, садикти дӕр ма уой туххӕй фӕххуӕздӕр уодзӕй гъуддаг. Бузныг дын, Альбинӕ, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Министрад рӕсугъд фӕндтӕ вӕры йӕ размӕ ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Абоны хабӕртты сасир уыдис мӕхи бар. Россети Северный Кавказ Цӕгат Ирыстоны электрон тыхы объекттӕ бахъахъхъӕнынӕн аразы уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ. Цӕмӕй ӕнӕкъуылымпытӕй кусой, уый тыххӕй сӕрды мӕйты куыстуаты аразынц энергетикон кусӕнгӕрзты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Электрон тыхдӕттӕг телтӕ бахъахъхъӕнӕн ис къутӕртӕ, хус кӕрдӕг ӕмӕ ӕнцонтӕй чи ссудзы, ахӕм хауӕццӕгтӕй сӕ ссӕрибар кӕнгӕйӕ. Уыцы куыст ӕнтыстджынӕй ахады хъӕды зынгсирвӕзтытӕй дӕр бахъахъхъӕныныл. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ, нырыккон техникӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ. Зынгсирвӕзтӕй уӕлдай ма уыцы куыст стыр ӕххуыс у бӕлӕстӕ телтыл ахауынӕй бахъахъхъӕнынӕн. Афӕдзы райдианӕй фӕстӕмӕ хайады специалисттӕ бакуыстой 15 гектары фӕзуатыл. Дӕлстанцӕты кусджытӕ сӕ цӕст дарынц кусӕнгӕрзтӕм, трансформатортӕ ӕмӕ зынгсирвӕзтӕй тӕссаг цы гӕрзтӕн у, уыдонмӕ. Сыгъдӕг сӕ кодтой хус кӕрдӕгӕй. Уымӕй уӕлдай ма бафӕлвӕрдтой зынгсирвӕзт ахуыссын кӕныны кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайад регионалон операторы ӕргом аздӕхта Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны цӕрджыты хъӕстытӕм. Адӕм сӕ фехъусын кодтой адӕмон фронты комкоммӕ бастдзинады телефонӕй. Беслӕны ӕртӕ уынджы бафснайдтой ӕнӕзакъон бырондӕттӕ хауӕццӕгты контейнерты алыварс. Дзӕуджыхъӕуы та Весеннийы уынджы хауӕццӕгтӕ сӕумӕрайсом нал ласдзысты. Бырон ласыны сахат аивтой. Цӕрджыты курдиӕттӕм ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕркастысты журналисттӕ ӕмӕ куыстуат Эко-Альянсы минӕвӕрттӕ. минӕвӕрттимӕ. Компани у Цӕгат Ирыстоны хъӕбӕр хауӕццӕгты куысты сӕйраг регионалон оператор. Ӕппӕтадӕмон фронты уӕнгтӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕ арӕх цӕрджытӕ дӕр аххосджын вӕййынц, ӕнӕзакъон брондӕттӕ кӕй сырӕзынц, уым. Регионалон операторы минӕвӕрттӕ ма фӕбӕрӕг кодтой, брондӕттӕ хӕстӕгдӕр дуканиты аххосӕй дӕр кӕй сырӕзынц. Уыдоны хицӕуттӕ хъуамӕ регионалон операторимӕ бафыссой бадзырд, цӕмӕй сын сӕ хауӕццӕгтӕ куыстуат ласа. Ацы хъуыддагмӕ ӕркӕсыны фӕдыл ӕхсӕнадон кусджытӕ курдиат балӕвӕрдтой бынӕттон администрацитӕм. Ахӕм рейдтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ аразынц ӕппынӕдзух. Кинологон хайады кусджыты бӕрӕгбоны Ӕрыдоны районы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ цыппӕрӕм скъолайы сабитӕн равдыстой сӕ куыйтимӕ куыд кусынц, уый. Полицӕйы сержант Хъыбызты Хетӕг сын уый тыххӕй бӕстон радзырдта. Сабитӕ федтой немыцаг ӕфчартӕ Тарзаны арӕхстдзинад. Куыдз ӕрцахста гӕрзифтонг фыдгӕнӕджы. Фыдгӕнӕджы хуызы уыд полицӕйы кусӕг. Кинолог ӕмӕ йӕ куыдзы арӕхстджын иумӕйаг куысты фӕрцы фыдгӕнӕг ахст ӕрцыд. Кӕнгӕ фыдгӕнӕджы пъӕлицӕйы хӕдтулгӕмӕ куы хуыдтой, уӕд алидзынвӕнд скодта, фӕлӕ йын къӕрцхъус куыдз ахӕм фадат нӕ радта. Сывӕллӕтты ма базонын фӕндыд, куыйтӕм раст куыд зилын хъӕуы, куыд сӕ хъомыл кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Сабитӕ фембӕлдӕй баззадысты разыйӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой, ахӕм цымыдисаг мадзал сын кӕй сарӕзтой, уый фӕдыл. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы районы пъӕлицӕйы хайадмӕ экскурсимӕ кӕй ӕрбацӕудзысты. Йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы зындгонд ӕмӕ сгуыхт тренер Токаты Владислав. Цыдис ыл 64 азы. Уыд спорты мастер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Тренеры куыст райдыдта 1977 азы. Дыууӕ минӕм азы та кусын райдыдта сумойы рӕзтыл нӕ республикӕйы. Токаты Владислав схъомыл кодта бирӕ зындгонд спортсменты Уӕрӕсе, Европӕ ӕмӕ дунейы уӕлахиздзауты. Се хсӕн Милдзыхты Юрий, Цӕллагты Давид, Хъараты Алан, Мӕргъиты Василий, Хъазиты Ацӕмӕз, Багаты Артур, Бибылты Алан ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны ма иу хъӕлдзӕг ныв. Йӕ архайӕг та ссис нӕ республикӕйы сгуыхт артист Хъӕбӕлоты Руслан. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ныртӕккӕ йӕ куысты фӕдыл ис дагестайнаг горӕт Избербашы. Ацы ран та, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй йӕ фӕлмӕн уылӕнтӕ зӕххыл тауы Хъаспийы денджыз. Нӕ артисты зӕрдӕ сӕм афтӕ бахъазыд, ӕмӕ йӕхи нал баурӕдта, ӕд официалон уӕлӕдарӕс доны балӕууыд. Раст зӕгъгӕйӕ, фыццагӕй куы федтам, уӕд нӕм афтӕ фӕкаст, ӕмӕ монтажгонд кадртӕ сты. Фӕлӕ Русланӕн йӕхиимӕ куы аныхас кодтам, уӕд басаст, ӕцӕгӕйдӕр донмӕ ӕд галстук кӕй багӕпп кодта, ууыл. Уӕвгӕ, ӕрмӕст ныххуылыдз уӕвыны тыххӕй дзы нӕ бараст. Акодта дзы, адӕм кӕй зонынц, Муслим Магомаевы уыцы зындгонддӕр зарджытӕй иу. Ныртӕккӕ йӕ фехъусдзыстут. Фӕлӕ йӕ куы нӕ фехъуыстаиккат, уӕддӕр цас зын базонӕн уыдис, иугӕр Руслан денджызы уылӕнты астӕу лӕууы, уӕд. Море вернулось говором чаек, песней прибоя, Рассвет пробудив, сердце как друга, Море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня, дали, дали, парусом алым вместе с собой, с собой, с собой возьми с собой. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!